Hei sina kallis vaataja, kui sa tahad õigeaegselt märku saada millal olen uue video lisanud, siis minge mu profiilile, vajutage subscribe nupukõrval olevat kellakest, pange linnuke kasti ja vajutage salvesta. Nüüd saate igakord teate, et olen uue video lisanud YouTube'i pealehel või enda telefonil, muidugi kui teil on YouTube app telefonis olemas. Ning nüüd soovin teile head video vaatamist. Tere tulemast tagasi Primalisse, et... Eelmine video lõppes küll sedasi ära, et nagu oleks alustanud järgmist missiooni, aga siis ma avasin, et ops, mul on mingi tund aega juba rekorditud, nii et pidin uue episoodi tegema. Aga jah, eelmise video lõpus siis craftisime endale päris palju uusi ägedaid asju, või selles suhtes nagu parem oda saime ja need viskenoad pole nagu eriti just nagu kõige rohkem võibolla. Kõige ägedamad asjad, aga see selleks. Ja kurat, Diego raisk, see on ikka jõhkralt äge piist. Nii, alustamise missiooniga. Hunter Footprints. Me peame neid jälitama minema. Neid North Cedarid korjame ka. Noh. Ma ei saa aru. Nagu läheb siit. Ja siis kaub ära. Sealt jätkub, okei. Võtame siit North Cedar jälle ära ja vahepeal. Rare North Cedar, vat. See on mingi rare puu, vä? Ei ole rare küll. Lihtsalt siin külmas alas on... Surviving the cold. Ei ole nii! Ei ole nii! Holy shit, the northern wastes are cold and inhospitable places. In your current clothing you won't survive long before you freeze to death. Oh shit. To survive, light campfires for warmth and seek out materials to craft better clothing in the crafting menu. Okei, ootage mis asja. Me saame alles winter clothingu siis teha, kui me selle kuradi vanamehe oleme ära päästnud, aga... Jah. Äkki siis ei tasu teha seda missiooni veel. Ma mõtlen, et... Et me mingi külmume surnuks ja... No fuck it, raisk! Äkki ei ole nii tõsine see asi. Et saame ikka kuradi... Nii, ma tahaks neid samme leida vahepeal. Ja see ei ole üldse nii tõsinegi siin. Mega aeglaselt läheb see väiksemaks. Nii, aga sellegi poolest mulle neid punasid täpp või neid samme. Näen. Siit see vend on tatsand. See oli minu steamer ja pange pahaks. Nii, kas siin on mingi campfire või? Ei ole. Noni. Kuulen mingit asja siin lörisemas. Jaa, mingi kastlane on siin kuskil. Oi. Kurde, need oli mitu vä? Oi, need on mitu seal, oi shit. Oh my god, ta läks vaeva elus ja ta mega, tõesti mega kiirelt attackib. Täiesti pekkis. Cave Lion skin, kas me... Minu mõelest sai midagi nüüd craftida? Jaa, saame odade neid spear belti saame täiendada, lahe.
nüüd meil saab olla... Ai fuck, mul ei ole Animal Hide'i, aga me saame vist 4 oda nüüd juba kanda ära. Et päris hea risk. See kõik saab siin põlema panna. See on nii lahe. Aa! See asi siin lihtsalt põleb niimoodi, nagu annab valgust ja... Aga need asjad siin saab reaalselt niimoodi nii ära põletada, et need kaovadki vist täits ära. Ai, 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 ai. Aa, tule siis siia poole, kurat, sa põled seal. Rahulikult seisab lõkkes edasi, noh. Okei, okay, need ei põlegi täits ära, never mind. Oi, plöömegi jään siin. Jah, neid siin saab põlem panna. Ja siis saab nagu sooja. Normaalne. Kas mu kott on kõiki asju täis juba nagu? Ma ei saa midagi lootida väga. Näete? Kõik ütleb, et back is full of mis iganes siis. Järgmine kuradi koht, mis saab põlem panna. Võtame selle asja kaasa siit. What? Kas see lõugab siin? Aa! Heal me! Takar, Guarsta, Pahur Tigri Shambi, Vakumi Takar. Aha! Oh shit, kus minu see loomake on? Davai, tule tulena, tule appi mulle. Oh shit, näe! Sabertooth on seal! Oh. Teem, see värdis on kiire! Mida fuck rollib ennast maas? Väga jõhker. Näe, kus lähed, kus lähed, kus lähed? Tule siia, ma annan sulle süüa. Tule siia. Söö, söö, söö. Oi, blää! Üles ei saa võtta seda uuesti, või? Sappis ära, või? Tappis ära, raisk. Obala. Obala! Obla! Nii, aga kus see teine cave lion on? Ah, siin. Return to Hunter. Ah, see siin samas. Samas, okei. Okay. Guasta, Brastar. Pass. Apaguamam. No nii, ja ongi tehtud, Bone Cave. Normaalne, normaalne. Aa, see vend jälle seisab rahulikult tule sees mingi. On idu ikka küll, kurat. Oi, plää, meil on juba 40 elaniku külas. Väga tuus, väga tuus. Nii. Enne kui lähme järgmist seda kohta tegema, siis võtaks ära selle punkti siin. See on easy. Kuna ta valdab päris suurt punast ala ja kui me saame selle kätte, siis noh, siis on hea. Vaatame. Ja siin ei ole enam midagi. Fast travelime siia ja võtame selle punkti ära. See on hea olla pärast nagu. Nii, vaatame, mis meil siin uut on. Täidame oma kotti igast mandiga ära. Aga huvitav, mingid Nord Cedar ja siuksid asju nagu ei teki siia kotti miski pärast.
Rare North Cedarit on mul ka isegi kolm tükki olemas. Aa, okei, ta ütleb, et ma pean kõigepealt endale 50 tükki vist korjama kokku. Jaa. Ai, ma ei tea ausalt. Ma tõesti ei tea, miks nad ei ole tekkinud siia. Vahet ei ole savireis. Ma tahaks tegelikult teada, mis ma tegema pidin, et loomaga ratsutada. I-tähtelisest. Jaa. Et mis skill see oli? Ups, ei olnud siit alt. K-täht, nii. Et kellega ma pidin seda arutama. Okei, seesamune vend. Aga jah, selleks kõigepealt on vaja nagu räigelt neid punkte saada, et üldse see kätte saada raisk. Eks me peamegi selle järgmise mehe ära päästma ja seda me siin videos ka teeme. Et hüppame siit alla. Hopsti. Nüüd pani ilusa peaka maha raisk. Oh shit, see oli päris korralik kukkumine. No perse. Ta nägi nii valge korraks välja, mõtlesin, mingi uus loom on. Vahetas kinni lämbis, kui tuli kuskilt koopast või sealt teest alla. Ai. Tõsiselt, need tohled julgesid tulla mu korradi kastlasele kallale või? Vab see hull julged vennad. Normaalne. Neid kivikesi tasub korjata, see annab mingisuguseid... Annab skillpunkte räigelt. Nii, me oleme kohe siin kämpis. Easy, ta ütles, et see kämp on easy, kuigi siin on nagu megalt vendasi. Korralik suur baas on see ju. Ahaa. Kes siin puuris on? Aagi oma inimene. Ma võtsin mingisugune jõhker loom on seal puuris, et kui ära tapan, siis saan nagu, või tähendab puuri katki teen, siis nagu päästame mingi jõhkra venna valla, aga ei olnudki nii. Nii võtame ühe venna maha siin juba. Teate mis? Ma võtan leopardi korraks, kuna mul on vaja seda vaikset hetkel. Oi, bläb.
Vaat seda nüüd. Ja one shotib niimoodi. Akuraat, jäin vahel juba vä. Ei jäänud ka vist. Ei, ma vist ikka jäin vahele. Ma ei saa aru praegu. Kas ma jäin vahele või jäänud? Vist ei jäänud, sest nad on kuidagi rahulikult liiguvad edasi. Aga, aha. Ah, see oligi seal kõik. Viimane. Oh. Jep, undetected. Plus 1000 XP, päris hea. Ah, näe, nüüd on North Seder siia tekkin lämmist. Okei. Okay. Nii, skilli punkti jälle. Aga... Ma arvan, et ma praegu hoian neid alles, sest et ma tahan siin all panna punkte. Mida te seal teete? Nii lähedal külale. Oh shit, mammut. One hittis vä. Fucking kaks tükki ka veel. Okei, okay, see on hea idee. See on kohe väga hea idee. Ma arvan, et one hittib mind. Ta on natuke liiga suur mammut. Sest et mu kastles tal oli lihtsalt ühe laksuga mettasse. Opa! Maha saime. Oda siis hankki tagasi. Jama.
Revive Beast. Ei tahtnud seda teha, noh. Black Jaguar, oh shit, seda ma tahan. Seda ma tahan, seda ma tahan. Musta jooksis ainult. Ah, võtame teise mammuti ka ära, ma ei tea, kui ta surma sai. Päris hea. Ai, siit sa oledki. Mine sööma, mine sööma. Yes, yes. Lahe raisk. Uus loom olemas. Black Jaguar siis. Resistant to fire. Okei, normaalne. Nii, aga... killisime just kaks suurt mammutit ära. Päris uhke. Kuhu me järgmise tahtsime minnagi? Ah, hea. Lähme selle venna juurde seal. Noh, meil jääb üks küsimärk siin. Ah, okei, see oli see cave. Okei, sinna me hakkame minema praegu. Okei, lähme lihtsalt edasi, ma ei viitsi. Vau, ma võisin mööda selle lihtsalt. Mis toimub? Miks siin nukene räige wildlife äsk on? Valged Mountain Lionid kaklevad seal oma vahel. No nii. Oi. Bauda Brestar. Brother in Udam Shanti. Winja Yaudars. Kusakui Haita. Ma arvan, et siin tuleb kasulikuks karu. Ai. Ah. Shrash, Brastar, Unachuba, Dushma,
agua más. Dushma magshwada. Sin guanas. Winjara, Nardar Lajarsh. Su. Winja Yauda Dachaya. Umbauda. Brashta. Okei, et paremaid skille saada, peame selle karossile mingi hatti valmis ehitama. Ehk siis talle mingi kodukese ehitama. No problem. Lähemegi tagasi baasi ja vaatame. Brown bear, oi, black cave bear. Very hard. Kurat, tegelikult tahaks täiega seda cave bear'i. A giant bear, holy fuck. Kuna me siin lähedal juba oleme, siis lähme põlje pärast vaatame, kas me leiame ühe koopa karu ülesse.
asju, ma juba mõtlesin, et see samu nagu hapakaru. Seal ta ongi. Palun ei, mine söö oma liha ja... Pou, damn. Ho. Okei, see on veel suurem kui see saber tooth meil oli. Ja see, ta peale ei ütlegi, et ta oleks nagu, et temaga saaks ratsutada. No jah. Nii siin samas on see külahke ka, võtame ära selle. Tagasi kodubaasi ja ehitame sellele vennale kodu ära või hatti.
Brashta, palhu su winjacha. Marsh malsta, narshbal, karush takar kwawai. Midamcha chadamsham. Winja udam guandachayam. Takar, Rasta. Smarkaka, Rasta. Mama vulaiwa sumarij. Udam haguan. U mama vuaja brashtar. U udam sazdarwa malsh nugwa pashka. Oba. Saame mammutitega ratsutada ja nüüd saame ka nende loomadega ratsutada, päris hea. Väga head skillid, väga head. Ja lähemegi proovime, kuidas nendega ratsutada on. Kõigepealt see suure karu võtta. Mis iganes taga ei oleks, aga siin. Ja ei saagi ratsutada temaga. Ole ta vist liiga suur. Vaatame karu. Päris lahe. Juba karuga oleks see päris kiire. Oi. Küttida saab hästi. Karuga on see boonus ka, et ta saab ujuda, kassi saa, aga kassi on ilgi mega kiire. Oh, ujub ka isegi päris okeilt. Oh, mida fucki? Karu käppa, aga saab ka lüüa veel, kui ma ratsutan. Ops, niimoodi lihtsalt, mounted kill. Oho, ja ma saan ta karu otsast ära skinnida, ilma et ma peaks seda animatsiooni tegema. Nii, aga proovime seda kastlast ka. Vaatame, mis kiirus sellel on. Samamoodi saab käpaga panna. Ja vaatame kiirust. Ossa raisk. Hüppata saab ka.
Oh my god. Vaatame äkki te ikkagi saab ujuda. Oi. Hüppame kuskilt kõrgelt vette, siis ta ei nagu... Aa, saab ujuda küll, aga ta nagu ei taha väga. Jaa, jah. Aa, beast is killed. Ei, noh. Okei. Nagu näha siis, jah. Aa, ma saan ära fucking... Ei, noh. Ma sain ära skinnida iseenda looma. Saame ennaks sellu tagasi äratada. Oh, teisel pool. Kurat, aga see kiirus on ikka metsik. Kus kui ma tahaks, ma vist süppan selle vahes vabalt ära. Ei juppa ka raisk, fuck. Võibolla. Muidugi korraks saan vist. Ai, ei saa ka raisk. Oota. Ja jah, siukseid väikseid veekogusid saan ületada, aga mingi kaua ujuda temaga nagu näha ei saa. Kas tal on elus üleind vä? Ah, ei ole. Nii, aga nüüd on hea, nüüd me saame edaspidi kiiresti kapata ringi selle seibertuhtiga, kui vaja. Oi. Läksin oma meestele kallale praegu. Kogamata. Issa, miks ma teen nii praegu? Tõesti kogamata. Ma vaatasin korraks, et nad on pahad. Oh, ei ära löö teda. See oli rare, see oli rare. Nii. Ära mine tal järgi. See oli praegu rare. Musta värvi tohle. Olemas. Normaalne, meil on nüüd kõik peale leopardi plus nende kolme eriti haruldase looma. Aga peaks mainima, et tegelikult karu on nagu mõttekam. Ta on küll aeglasem, aga vähemalt ta saab ujuda. Tule siia. Uhara. Ma kurat maismaa peal ikka see on ikka kohutavalt kiire. Pureb ära. Ossu roissu, oma hunt läks kallale talle. Ai, see on meie hunt, never mind. Ja näete, nüüd lähen laiva juurde. Saan puud võtta ära siit, ma saan... Laipu saan vist... Jaa, saan laipu lootida, ma saan kõike teha seda looma pealt niimoodi instantly nagu. Ma vist ei tahagi kunagi sealt ta pealt ära tulla enam. Oh shit. Wow. Veits libisesime vä? Saan oda visata kurat siit otsast ja mida fuck. Hey! Oh!
see on jõhker, kui nii teeb. Oi ei, mulle meeldib. Seal on karu. Normaalne. Järgmised videot tulevad juba paremad, kus ma saan temaga ratsutada. Aga ega midagi siis praegu.